Naveria. You okay, Regina? Where's Oh, Videosequenz hier. I don't know. Haven't heard a word from him. What's he doing? Finally. You know, I had a really bad feeling about this mission. All things considered, it could have been a lot worse. That's odd. Oh oh. Lass mich raten, der T-Rex kommt wieder. Lass mich lesen, pass auf. Ich lese es jetzt so vor, wie es steht. Aber les es dir vorher durch, wenn ich irgendwas. Oh, the T-Rex is back and he's pissed! He's pissed! He chases you! Chase you! Pissed! Just run! Oh, das muss ich lesen. Just run as fast as you can until Rick finally opens the door. Du musst vor dem wegrennen. In welche Door? Wow, jetzt macht er den Helikopter kaputt. Fuck! Piss! He's so damn pissed, man! Das is Idiot, ey. He's a T-Rex, man! He's my brother, man! He's a real brother, man! Ey, wenn da so viel kommt, bleib ich doch mit dem Heli net stehe, sondern flieg ich mal He's Black Dinosaur, man! e bissel höher. His name is Jamal! Rex. Bisschen höher, weil mit der Ärm kummt er net dran. Ja. Also, so, und jetzt so lang renne, bis irgendwo der aufgeht, ja, oder was? Ach du Scheiße, das ist doch schon zum Scheitern verurteilt. Make your way around the helicopter. Das war original der Sound von Jurassic Park. Echt? Ah, and blast the T-Rex whenever you get far enough away from him. Ach ja. Gut, dann wird's jetzt Zeit für die Grenade Gun. Kannst du mal schießen? Achtung! Ob das ein Mädchen ist, der T-Rex? In Jurassic Park war's ein Weibchen, oder? Ja, sind alles Weibchen. Ja. Aber dann sind's nimmer alles Weibchen, weil die Natur findet immer einen Weg. Nur im ersten Teil waren's nur Mädels. Over here! Regina, over here! Schnell! I'm brother man! Oh, Recovery Aid. Wär ich jetzt richtig das Weib, der ich jetzt, sorry, der ich jetzt hiefalle. Ah, ich bin hingefallen. Geh hin. So, also, hätt ma den jetzt töte müsse? Nee, ne? Steht nix da. Inside the next small room, go through the door. We're gonna get out of here. Calm down. Versteh ich net. Ei, im nächsten Raum geh ich durch die Tür. Versteh ich immer noch net. I laughed. Und so Brett in die Wand kommt, dass man seitlich aufziehen kann, dann geh ich da durch. Wenn's jetzt der Stahl da is? Geht net. Dann geht's net. Elevator shut. We'll have to find another way. Inside this next, genau. Ah, Moment, ich nemm jetzt zuerscht mal wieder die Pistol. Pistol, he's real pistol. Weil. Ach, du musst wieder runnen. Ja? Ja. Ach nö. Was ist denn das? Ein Stein. Also, es sind wohl kleine Steine, die rollen, ja. Ah. Geh fort! Run, run, run. Gnaden. Down the long corridor and into the first room to the left of the hallway. Of the left of the hallway? Is dann hier, oder? Go right down to the B3 of the facility. In the Materials Room? Nee, halt, bin falsch. Inside the next room, get the CO pass from the shelf. And grab the medipack from the dead guy. When you are ready, lead back into the hallway and continue. Moment, Moment. Den Pass? Und er hat ein Medpack, oder was? Yep. Okay, kann ich nicht mehr mitnehmen. Die haben einfach nur 1A die gefährlichste Dinosaurier aus dem Jurassic Park für das Spiel übernommen. Ja gut, mit Pflanzefresser wär's ja net so schön. Ja, ja, nee, aber ich mein, es gibt ja auch noch einen Riesenhaufen andere gefährliche Dinosaurier. Du kannst höchstens totgelutscht werden. Nee. Genau. So, into the right, genau. Na, so ein Brachiosaurus dich da ablutscht? Brachioluchus. Ach Gott, denkt er das. Ach, ach Gott. Ein Schnapp und du bist fort. Wie Bum Bum, Bonbon. Du fahrst aber hoch. So, I think I found a way out of here. So, jetzt kommst du zu B3. On, girl. Let's hear it. Ja, jetzt passiert erstmal nix. Lalala. Gar keine Fahrstuhlmusik. Ich wollt grad sagen, es fehlt. Na, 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 na. La, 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 So, Moment. La, la, la. We should be able to get to the underground port from here. Yeah. Then let's do it. Hurry. Let's do it. Steht da Stopp? Fearless leader. Fine. Let's move out. Und wie war's Spiel? Fahrstuhlfahren. So groß, da können wir auch einen T-Rex damit durch. Vielleicht springt er noch mit drauf. Ja. Ah, ein T-Rex Hitchhiker. Ah, this piece of junk must have blown a fuse. Oh oh. What's going on? The power went out. Gale, are you on floor B3? Get the power online now. Gale, it looks like there's a port nearby. There's gotta be a ship we can use. Copy. Leave Kirk to me. You two get the power back online and secure our escape route. Roger. Carrying out room? Der zum Raustragen. Der Raustragraum. Raustragraum. Gehört in jeden guten Haushalt. Ah jo. Und ich rieche ein Rätsel bei so einem großen Raum. Es riecht rätselhaft. In here, get the battery from the glass case and take it into the next room where it is. Okay. Ich trinke meinen Earl Grey Tee. Die Milch is meine Eier. So, der Kaschte geht net uff. Ich hab Eier ausgeblose und Milch neu gemacht. Also, ja. Battery from the glass. Also, wo is denn das? Ich komm schon. Ich hab jetzt grad net uffgepasst. Hast du die Battery schon? Nee, ich komm net dran. Okay, aber es steht nur in here, get the battery. From the glass. Ist irreparabel beschädigt. So, ist das Glas? Ja, schon. Grenade Bullets. Was ist mit der kleinen Tür? Guck ich grad. Ah, okay, die geht erscht uff, wenn's abgeht. The glass. Gut, dann ich will erstmal die. Scheiße, ich will erstmal die Shotgun nehmen. Die Shitgun. Und dann check ich mal den nächsten. Da geht nix. Wieso komm ich net an das scheiß Ding? He's repairing the device. Ein Scheiß macht der, er macht doch gar nichts. So, der tut's mit Gedankenkraft machen. Ja. Na, wie geht's jetzt weiter? Na, wie geht's euch? Na, wie geht's euch? Ah, hier ist ein Raum. Der Backup Generator Room. Da bin ich jetzt überfragt. Ich weiß das nicht. Wo steht jetzt? Ah, hier ist die Battery. Level C or higher to operate this. Das war in dem Raum, so. Und nu? So, and take it into the next door where Rick is. Steht da. Ist das nicht die Battery? Ah, muss man einfach ansprechen. Perfect. This is all we need to restore the power. Ah ja. Ah. Uh, jetzt geht's ab. I'll work on the security system. You handle our escape route. Ich vertrau der Stelle irgendwie nicht. So, now leave the room to the north and into the safe room. To the north. North is oppe. Ja, das müsste was andere oben sein, und zwar hier. Weil der Rick ist ja ins andere Zimmer rein. Haha. War's wohl doch falsch. Die Angestellte von der Firma da als rumlatsche müsse, die müsse so e Tasch dabei haben, nur mit irgendwelche Codekarte drin. Codekarte. Codekarte. Ja. So, in here, push. Das Moment. Slag Bullets. Ja. Da ist schon wieder irgendeine Karte. Ah, okay. Du brauchst die B3 Crane Card 1 and the B3 Crane Card 2. Gut. Was ich jetzt erstmal machen will, ist, na. Und zwar ein bisschen für Ordnung sorgen. So, die vier Slag Bullets können wir eigentlich hier reinhauen. Der Renton putzt die Regina. Ich putz die Vagina. Leck mich am Arsch. SG Bullets hab ich genug. Wie Andrew das gesagt hat. Ich putz die Regina. Leck mich am Arsch. Leck mich am Arsch. Das ist ein ernsthaftes Spiel. Ja, siehst du da einer lache da drin? Nee. Nee, der, nur die hat er ernst. Ah, der Dinosaurier. Mit scharfe Zäh, Biss und Dinosaurier. Und im Gay und der Vagina. Das ist. Vielleicht lache ja die Dinosaurier, sie haben halt nur keine Mimik. Mit dem grimmige Gesicht lache. Ich bin voll der Neandersaurus, ja. Ich hab Schuppe, da wär schon geil, wo die hingehen. Ach, man kann ja auch zwischen den Kästen rumwandern anscheinend. Ich hab noch nie so gutes Buch gelesen. Jetzt hab ich eine Grenade Bullet hier. Okay. Die 9 Millimeter hau ich raus. Jetzt hämmer e bissje Platz. So, weiter. So, die Crane Card Nummer 2 hammer. Dann brauchst du noch die One. Hä? Ah, hat's aber mitgenommen, alles klar. Now leave through the other door and save your game. Ah gut, wenn die Lösung sagt, das mach ich's halt noch einmal. Das steht, wenn's da steht, wenn's steht, macht man's. Sicher ist sicher. Sicher ist sicher. So. Absichern. So abgesichert. Ich bin so abgesichert. Ich hab's so hart abgespeichert. Halt noch? Aber hallo. So, General. Kannst du mich mal anrufen, wenn du grad abspeicherst? Wenn ich grad abspeichere, ja. General Weapon Storage, okay. Oh. Oh, ouch. Oh Gott, ich hab grad gedacht, der bewegt sich. Ist das? Hä? Was ist denn das? Oh, what the fuck? Run over the ladder. Run over the ladder. Das ist ein Iguanodon? Das ist doch gar nicht aggressiv. Ah! Nee, doch nicht. Ich finde, das sieht überhaupt nicht aus wie ein Dinosaurier, sondern wie The ladder. Oh. Ja, ganz gediegen. Then tap X fast so you can escape falling crate. Der Kann bestimmt auch klettern. Oh, da kommt. Du musst da hoch und dann fällt irgendwas runter und musst ausweichen. Mehrmals X. Das war doch das, wo ich jetzt grad bin. Ach so. Wenn ich lese, guck ich net auf den Bildschirm. I need three Crank. Ich brauch drei Stück und ich hab nur zwei. Scheiße. Do stand B3, Crane Card 1 und 2. Ja, ja, aber es muss Ah, die kommt erst, die kommt erst. Now in this. Die müsst doch irgendwo sein. Ah, da ist noch einer! Was sind denn das für Krüppelsaurier? Kripostasaurus. Die haben die sich nur ausgedacht, die gibt's gar nicht. So, jetzt gibt's Slag uff de Swag, Alter. Zack. Und dann Booty Swap, man. Get them booty swap. Ah, da geht er. Was soll denn das jetzt gewesen sein? Gibt's da ein Booklet zu dem Spiel? Keine Ahnung. Das ist digital. Download. Ah. Digital. Diese digitale. Digital. Speziell. Digital. Stand da jetzt net, was für ein, steht das in der Lösung vielleicht, was für ein Dino das war? Dino. Dino Crisis. Ja, okay, was jetzt? Wie geht's weiter? Hast du Blast them, ja, bla bla. When they are gone, exit this area through the door to the north and use your compass. Kompass? Was für ein Kompass? Den hättest du vor What the fuck? 5 Stunden Spielzeit Der einsammeln Kompass. Sollen. Ah. Durch die Tür bin ich gekommen, ne? Durch die kleine hier. Hast du die K3? Das müsste dann die hier sein. Hast du die dritte Karte gekriegt? Nee. Ah, nee, kommt Die krieg ich jetzt wahrscheinlich, kriegst du jetzt. Now in this room, get the CEO area key. Wow, fuck! Das ist voll der Mongosaurus, das ist komisch. Das ist voll das komische Vieh. Ei, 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 ei. Okay, jetzt hab ich die Dreier und nu? Now go back to the other room and climb up the ladder to da, wo du grad vorhin warst. Wo dir die Karte gefehlt hat. Gut. Übrigens, Leit, mir hän die Lösung selbst geschrieben, mir tun sie bloß nochmal vorlesen. Mir hän sie auch auf Englisch geschrieben, dass es ein bisschen spannender wird. Es muss ja auch zum Spiel passen. Das ist ja auch auf Englisch. Ja. Und auf Deutsch wird's ja Regina heißen. Regina. The light switch for the crane. Yeah, man. Yeah, get my stuff. Yeah, for the crane. Okay. I need three cards, hab ich doch. Yeah, use all three cards. Ah, jetzt muss ich sie wirklich alle einzeln da reinstecken. Use all three of your Was? Will you operate the crane? To activate another puzzle. Ach, die hat's da automatisch alle drei rein. Okay, Crane. So. So, right, hook, left, release, up, hook, release, right, up, hook, right, up, down, release, right, up, down, hook. Fertig. Was? Right. Pass doch uff. Rechts. Hook. Ja. Left. Ja. Hook. Release. Gibt kein Hook mehr. Release. Release jetzt. Ja. Ja. Up. Ja. Hook. Gibt's net. Release. Gibt's net. Right. Gibt's net. Ach, das Rätsel is bestimmt anders da, weil mer's auf einfach spielen, oder? Das kann sein. Wir waren jetzt hier. Pass uff. Wenn wir dann nochmal eingeben müssen, dann können wir das unten drunter machen. Right. Clear. Up. Hook. Moment. Ja. Das stimmt alles net. Scheiße. Ich glaub, ich muss nochmal raus. Ja. Dass sich's resettet. Oh, schon wieder verkackt.